ต่อไปก็สวดถามว่า ของหวานทั้งหลายก็แบ่งกันไปดี หลายสามหม้อ ที่เขาต้องการก็แบ่งกัน Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Nassantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ, sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca, bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca, jīvasiddhī bhavantu te. Iminā puññakammena, upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca, mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ, suriyo candimā rājā, guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca, catulokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca, majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu, puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu, khippaṃ pāpetha vomataṃ. Iminā puññakammena, iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ, ye santāne hīnā dhammā, yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva, yattha jāto bhave bhave, ujucittaṃ satipaññā, sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ, kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ, tesottamānubhāvena, mārokāsaṃ labhantu mā. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva